Welcome to today Fresh Manna. God is not far. Psalm 139, 7 to 10. I no go fit hide from your spirit. I no fit run comot from your presence at all. If I run go heaven, you dey there. If I die go grave, you dey there too. If I say make I fly as day dey break, come go the other side for the sea, your hand go guide me for there, and your right hand go support me. Sometimes e dey be like say God far from us, especially when we dey expect miracles or change for our life. E go come be like say God just dey silent. We no dey hear am, we no dey see am, we no dey feel am at all at all. But to serve God no be how we dey feel, na wetin we know sure pass. Even if we dey feel am, we fit still see im glory and presence around us. God presence dey everywhere, even for dark times or when we think say we far. Jeremiah 23:23 to 24 talk say, "I be God wey near, I no be only God wey far." Na the Lord God talk this one. I no dey feel heaven and earth? God both near and e dey everywhere. Im fit fill all spaces. Even people wey don dey serve God dey long still dey get that time of feeling say God no dey near them. Sin, sickness, or life stress dey make person feel far from God. But this psalm remind us say we no fit ever run away from God. We dey always dey near, im dey always dey near, and im dey always dey near us. If we no fit hide from am, that means say we dey close to am and im dey close to us. Im promise say no go ever leave us or forget us. No matter where you dey or wetin you dey face, God dey there with you. Look Elijah for 1 King 19. Im feel abandoned, depressed, say God no dey hear am again. Many of us dey get that same time sometimes too, wey we be like say heaven don go quiet, no sign or miracle dey show. David too get those feelings and he cry to God for Psalms. But he still confirm say no matter where you go, heaven or down below, God still dey there. God fit feel far away sometimes, but he no dey ever dey leave us. 2 Timothy 2:13 talk say even when we no get faith again, God still remain faithful. Im closeness no depend on how we feel or how faithful we be. He still remain faithful. He no fit deny himself. That means say he go always appear when we need am. Hebrew 13:5 remind us again and again say he no go ever leave us alone. Never. God na our sustainer. He no dey help us from distance. He always dey near you. Jeremiah 29:13 to 14 say if we find am with all our heart, we go see am. Psalm 46 verse 1 remind us say God na our refuge and strength. Always dey present when we need help. Anything we dey face, God dey feel am too. Jesus don pass through everything wey we face now, so he understand us well. Make nothing pull you comot from him presence. David for Psalm 51:11 no beg for him throne or money. Him beg make God presence no comot from am. That na wetin we too suppose to dey hunger for, God presence. Because he no dey ever dey far. He no dey change. Wetin fit separate us from God? Sin, death, or disconnection from him word. But Romans 8:38 to 39 come talk am clear, say nothing fit separate us from God love. Even when things dey make am look like say God far, he still dey right there with you. If you dey feel say God far from you today, just remember say na you fit shift, God no go ever move. Make your prayer today come be that of thanksgiving for that bond wey you no suppose to take play. Not even sin, death or wahala fit cut us off from God love. E no matter where you dey, God love dey sure, e no dey far from you. Make you come think of this reflection question. You don ever get that feeling say God far from you? Wetin cause am? You don ever reach that point where you realize say God dey near even when you no feel am? Wetin change your view? Wetin e mean to say Jesus sabi your struggle because him don pass through am before? How you fit encourage person wey dey feel say God far, make e remember say God still dey with am? E no matter wetin your answer be, make your prayer be, "My Father and my God, thank you for this reminder. Help me make I waka close with you always and make I quick repent when I need to, because I no know wetin I dey do. But na Jesus name na I take ask. Amen." We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to touch life. We fit support this ministry for either share this message for your platform and with your contact, or sow a seed to help us continue the work of the ministry and reach more people. We want you to follow us on our Fresh Manna channel. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.